Dla tych, którzy nie są w temacie, na początku była wielka premiera, Samsung Galaxy Fold, pojawił się, testerzy go dostali i zaczęli ściągać folię z tego ekranu, tyle że to nie była folia do ściągania, no więc się ekrany im zaczęły psuć. A potem były jeszcze inne problemy i ostatecznie Samsung Galaxy Fold zawinął się z rynku. I już myślałem, że to koniec składanych smartfonów, ale wtedy szef Samsunga powiedział: nieprawda, po prostu daliśmy ciała z pierwszą wersją, ale poprawiliśmy to wszystko i będzie świetnie. I ja mam teraz poprawioną wersję Folda, to nie oznacza, że jest to wersja ostateczna, ale mogę już Wam powiedzieć, na jakim etapie jest ten smartfon. Przede wszystkim, no wiadomo, że on się składa w ten sposób, więc jeżeli złożycie go wiele razy, no to zgięcie jest widoczne, ale ono przestaje być widoczne, bo przez chwilę używałem tego smartfona, w momencie, kiedy odpalicie sobie coś na YouTubie. Na przykład odpalmy sobie to. Albo nie. Odpalmy sobie tutaj. Proszę. I teraz. I teraz. Czy widzicie tu zgięcie? Nawet jeżeli kamera to widzi, to oko tego nie widzi, jak to ogląda i jesteście się mega w stanie szybko przyzwyczaić. Ale skoro oglądamy filmy, no to wiadomo, fajnie by było, żeby był też dobry dźwięk. Tutaj jest problem, bo teraz wszyscy walczą o swoje prawa autorskie, więc wejdźmy do naszej bazy dźwiękowej i puśćmy jakiś... O. Z tej strony jest głośnik i z tej strony jest głośnik, więc jest bardzo przyzwoite stereo. No dobra, ale takiej właśnie muzyki możecie się spodziewać w filmach na YouTubie, czyli tak będzie brzmiał YouTube na tym smartfonie. Samsung oczywiście nie jest jedynym producentem, który produkuje składane smartfony. Huawei będzie się składał w drugą stronę. Czy Samsunga da się w drugą stronę? Przykładając tyle siły, ile mogę, żeby go oddać w całości, to się nie da. Wiadomo, że na początku z tymi zawiasami był problem. Siły działające na zawiasy wpływały jakoś na ekran. Generalnie nie działało to wszystko zbyt dobrze. W tej chwili wszystko jest całkiem spoko, ale nadal jest duża przerwa pomiędzy grzbietem a tymi bokami. Pokażę Wam na przykładzie naklejki. Można ją tutaj wsadzić pomiędzy. No to jeżeli można wsadzić naklejkę, no to również i właściwie sprawdzałem przed chwilą, czy da się ją taką złożoną na pół wsadzić też. No takie nie najmniejsze jednostki kurzu mogą wejść. Jeżeli chodzi o te zawiasy, no to jak wszystko co na zawiasach, no to się musi trochę ruszać. I słyszycie, że się rusza, ale nie sprawia wrażenia, jakby miało się rozpaść. Natomiast żeby się nie rozkładało samo, no to tu muszą być dość silne magnesy wzdłuż tego i tego boku. No i spoko, ale jak macie coś metalowego, to Fold potrafi to złapać. Niestety nie jest to aż tak silne, żeby opatentować nowe trzymanie dla Folda, ale jest wystarczająco silne na przykład, żeby ale trochę się boję, że mi spadnie zaraz. Także to chyba nie jest godne polecenia. Ale fajne. Pewną magią jest jednak to, że na tym, co prawda niedużym ekraniku tutaj, no bo to jest taki ekranik podręczny, możecie sobie coś odpalić, tak jak teraz mapy Google'a i to jest spoko. No to jest mega robi to wrażenie. I ten notch w ogóle jakoś bardzo, no dobra, ale ja jestem taki, że się szybko do notchy przyzwyczajam. Natomiast mi on zupełnie nie przeszkadza. Bezpieczeństwo. Rozpoznawanie twarzy to mamy w Note'ach i w S-kach, nic ciekawego, ale odcisków palców już dawno nie było, a tutaj jest bardzo fajny z boku czytnik odcisków palców. I dodałem sobie swój palec i fajnie jest to, że w ten sposób powinien zadziałać. Ale nie potrafię tego zrobić? Dlaczego? Działa. Działa. Za którymś razem działa. Ale to, co chciałem pokazać, to to, że działa też tak. No bo możecie złapać tak ten smartfon, przez to, że jest kwadratowy. W sumie jest prawie kwadratowy, nie? O, teraz patrz, teraz działa za każdym razem. Super czytnik. Ok, na początku się nie lubiliśmy, ale teraz się polubiliśmy. No gry, no tak wyglądają gry. Wiadomo, że jeżeli będziecie mieli grę, na której jest jakaś większa mapa i trzeba ją przesuwać, no to ten będzie lepszy. Ale nie po to tutaj się zebraliśmy. Zebraliśmy się tutaj po to, żebym sobie zrobił nim zdjęcie. A to nie jest wbrew pozorom takie proste, ponieważ jak człowiek robi selfie, to musi się zastanowić, czy chce zrobić selfie tym małym aparacikiem, czy może tym.
Ja nie muszę się zastanawiać, ja po prostu wybieram najpierw jedno, potem drugie. I że to proszę... O! Ale straszny typ. No dobra, i to jest zdjęcie z tego pierwszego aparatu, najmniejszego. Teraz tu mamy więcej do dyspozycji. Ale jak na przykład wejdziecie na Instagram, skoro jesteśmy przy selfiakach, to możecie zauważyć, że inaczej to wygląda, w sensie ucina tutaj. To, co jest na normalnym Instagramie. Ok, to idziemy robić zdjęcia. Porównamy to do S10, no bo dlaczego nie? Nocne. O! Musisz, Mati, tutaj docisnąć. O fuck, lewa ręka. Powiedzmy, że to jest fajne. Spróbujmy zrobić S10 coś fajniejszego. Albo przynajmniej tak samo fajnego. Ale chyba nie ma tutaj zdecydowanego zwycięzcy, chyba że na dużym ekranie wygląda to inaczej. No dobra, to jest zajebiste, patrz jaki ładny jest. Jakieś ładnie tło rozmyte i w ogóle jest takie... Teraz będzie stabilizacja wideo. Nie wiem, czy już to widać, ale na tym ekranie się pojawia dużo więcej szumu. No ale nie chodzi o szum, tylko o stabilizację. Idziemy. I wielki finał. To jest piękne lusterko, w którym się można przejrzeć. A tu nie. I w sumie od tego powinniśmy zacząć. Jak leży w dłoni? No, widzicie, jak leży w dłoni. Dobrze. W ogóle miałem okazję go przez chwilę używać i mimo swoich wad, a pamiętajmy, że to nie jest ostateczna wersja, on ma w sobie jakąś magię. Oczywiście kubłem zimnej wody jest proponowana cena, czyli gdybym zapłacił za to 10 000 złotych, to nie siedziałbym tu mówiąc o magii, tylko macałbym to i stwierdził, cholera, zgięte. Jednak da się wyczuć tutaj, że to są dwie części, dwie baterie. 4350 razy 2. Niestety nie wiem, ile trzyma na tych bateriach w normalnym użytkowaniu. Tak długo go nie użytkowałem niestety, żeby to sprawdzić i wiarygodnie Wam o tym opowiedzieć. Ale to, co jest ważne i to, o czym chyba chciałbym powiedzieć, to to, że te smartfony wejdą jednak na rynek. Wszystko na to wskazuje. Może mają swoje problemy, ale wejdą. I ktoś pewnie pójdzie do sklepu i je kupi. I tym kimś być może będziecie Wy. A jeżeli to będziecie Wy, to dajcie znać, bo przynajmniej będę wiedział, od kogo, jak mi się noga powinie pożyczać w przyszłości pieniądze. Może Wam oczywiście przyjść do głowy pytanie, skąd do cholery wziąłem tego folda, skoro nie jest nigdzie dostępny? Jak to się stało, że go mam? Odpowiedź jest bardzo prosta. Dostałem go od niego.